Ada 3 wiritan yang datang daripada Rasulullah dan itu diamalkan oleh para wali-wali Allah. Memang banyak wiritan-wiritan tuh, tapi ujar Al-Habib Umar bin Hafidh ada 3 wiritan nang wali-wali itu kada meninggal 3 wiritan itu. Karena fungsinya luar biasa, manfaatnya luar biasa, sehingga para wali-wali Allah, para kekasih Allah itu menjaga benar lawan 3 amalan ini. 3 amalan. Yang pertama, mengamalkan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 ketika hendak guring. Ini adalah amalan Sayyidah Fatimah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asbabul wurudnya, sebab datang hadis ini, Rasulullah itu besi anak Sayyidah Fatimah lah. Nah, Fatimah ini balakilan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini kan berharta. Maka Sayyidah Fatimah ini baharaguan seorang sidin, baharaguan seorang bemasak, betetapas, menggaduh Hasan Husin. Tapi inilah kehebatan Sayyidah Fatimah. Sidin itu artinya kadenak minta harta lawan Abah Sidin. Karena caka hendak harta, Rasulullah itu ditawari Allah Ta'ala hendak gunung Uhud jadi emas. Berapa ton gunung Uhud itu kurang lebih 6 kilo panjangnya. Gunung dari Madinah sepanjang Madinah tuh Uhud tuh 6 kilo 6 pal panjangnya, jadi emas tuh. Kadang batu bara ada emas. Rawadatul jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa'araha ayyama syamami. Betawar lawan Nabi gunung jadi emas. Ada hakun situ. Nah, jadi Fatimah ini karena baru seorang, Sidin mendengar ada pasukan Islam yang menang di peperangan membawa beberapa tawanan, termasuk ada beberapa tawanan perempuan. Maka itu jadi budak nih. Maka Fatimah radhiyallahu anha datang kepada Rasulullah, hendak minta budak nih tuh aja. Saya kira menggini di rumah. Apa Nabi hendak lagi kamu hai anakku Fatimah kubari nang lebih baik daripada budak. Nabi gak ada anak berapa ikong, anak berapa orang budak, anak berapa banyak. Jadi Nabi hendak lagi kamu kubari nang lebih baik daripada budak. Nang apa? Jadi Nabi bila ikam hendak guring baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Hanya bacaan lain, hanya subhanakallah mahya bismillah mahya bismika amut nih toh. Nah, sebelum itu dahulu baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Itu dijulungin Nabi. Padahal Fatimah ini hendak budak nang membantu di rumah. Saya kira sini kada uyuh, saya kira kada lapah nih seharian baharaguan, maka menggaduh anak, betetapas, bersimpun rumah. Apalagi melayani laki kan. Jadi Sidin hendak minta bantu itu aja. Rasulullah menawari caka jaras Fatimah hendak budak aja diberi Nabi. Tapi Nabi hendaklah ikam yang lebih baik dibanding itu. Jadi budak diberikan ke orang aja. Kenapa? Fatimah lebih memilih apa nang ujar Nabi lebih baik daripada budak itu. Nah, disinilah rahasia daripada sabda Nabi itu. Kenapa Nabi menyuruh membaca nang itu? Apa kaitannya lawan permintaan Fatimah dengan budak nang saged membantu Sidin dalam pekerjaan rumah? Saya kira Sidin kada uyuh kalau, saya kira Sidin kada lapah. Nah, apa kaitannya bacaan nang itu lawan budak? Nah, ternyata disinilah rahasianya. Kenapa Rasulullah memberi nang itu? Nah, ujar para aulia, apa nang diberi Nabi kepada Fatimah itu
itu dikatakan lebih baik daripada budak nang membantu pekerjaan rumah sekira kada uyuh. Itu amalan bila kita baca handak guring, itulah handak guring malam toh, baca nang itu subhanallah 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 subhanallah, ujung-ujung banyak 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar 34, maka itu amalan alahan pada budak. Kalau budak itu membantu sekira kada uyuh, tapi kita nih bila mahir begawi, bila begana bisa jadi tambah uyuh. Maka amalan itu bila diamalkan oleh kita nang uyuh sepanjang hari, nang lalakian misalnya bercari di pasar seharian, malam pulang kenapa-napa kan digawi, begitu tarabah ditilam, ada kau lagi berpuat subuh, begitu bangun jadi ringkot. Tapi nangaran kemahiran ke pasar, ringkot sedikit tetap dipaksakan ke pasar. Nangaran artinya seharian misalnya bahuma, misalnya tak kena musim katam misalnya, asa uyuh awak, begitu tarabah ditilam, kada kau berpuat subuh, apalagi tahajud subuh aja kada kau berpuat. Nah, dengan ma'amalakan amalan nang itu, ma'amalakan amalan nang itu, bila kita nih hendak guring malam do baca nang itu, bangun guring awak tu sigar, awak tu sigar, binian nah uyo itu do, awak tu sigar nang kayak minum jamu, nang apakah? Santri-santri ini juga kan tuhuk belajar mulai beisukan sampai malam, asa uyuh hendak guring bacaan nang itu, karena bangun guring tuh sigar sigar. Jadi uyuh na anu tuh hilang, kada ada ringkutan, kada ada artinya napa nang cagaran menghilangkan semangat kerja kita. Kalau kita untuk urusan ibadah tambah rajin kaina imba sudah bangun guring nang itu. Nah, berarti bebuan wali kada meninggal itu. Bila hendak guring baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ini kita nih guring kenapa? Guring tuh bukan artinya bukan menghilangkan panat, tapi malahan menambah panat. Pertama kita nih guring kada bebacaan, banyak tahu tarabah aja. Nang kedua kita nih guring lah nih kebanyakan kita banyala lampu. Padahal Nabi menyuruh kita, jen Nabi bila guring pajahi lampu, bila guring pajahi lampu. Nabi menyuruh itu. Kenapa mati kita disuruh berpajah lampu? Salah satu hikmahnya, bila lampu itu menyala, otak kita bekerja. Jadi nang istirahat itu cuma otot, sementara otak tetap bekerja. Otak tetap bekerja karena ada cahaya. Apalagi guring di hadapan TV. Apalagi guring di hadapan TV. Nah, otak ini bekerja lah. Dan otak ini bila bekerja lapah pada utut. Kayak guru-guru nang pembacaan belajaran ini nih. Pelapah pada utut sebenarnya karena otak nih maka membaca kitabnya, mengartiakannya, menjelaskannya, memahaminya. Amun kada biasa bisa stres. Bisa stres lapah benar. Jadi bila nyala lampu itu otak masih berjalan, masih berfungsi, masih bekerja. Jadi kada pol kita istirahat sehingga waktu bangun guring, nah akhirnya apa? Tatap uyuh nih tuh. Dan ditemukan oleh ilmuwan Inggris, namun kada salah, sekarang di dalam tahun 2000 hanya nih aja. Kenapa hikmahnya Rasulullah itu menyuruh berpajah lampu guring? Salah satunya nih hanya ditemukan para ilmuwan di barat sana. Ternyata waktu guring itu
tubuh kita ini Allah Ta'ala nih menjadikan tubuh kita ini memproduksi semacam ion kah pencegah kanker. Dan itu sama ion semacam ion kan apa itu toh bahasa wahineh nih itu kada akan berproduksi di tubuh kita apabila ada cahaya. Jadi orang-orang yang terkena kanker otak, tumor anu itu guring katuju nyala lampu. Jadi bila hendak sehat awak pajahi lampu. Tapi mun kada biasa ngalihai kada kau behinak aja. Ada orang tuh nang kada kau behinak bila pajahi lampu itu ya apakah? Yang ada biasa padahal hidup dengan sunnah ini indah. Hidup dengan sunnah ini sangat indah. Nah jadi itu tadi yang pertama lah ini binian lakian nih. Nah uyu seharian bisa simpun rumah bawa guring tapi becanang itu insya Allah nyaman kena pohon guring sigar pulang. Lakian yang sibuk bekerja seharian hendak guring becan itu nyaman isuk sigar pulang. Kemudian yang kedua amalan wali itu adalah membaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali. Nabi mengatakan man qala la ilaha illallahul malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah. Siapa mengata la ilaha illallahul malikul haqqul mubin setiap hari 100 kali kana lahu amanan minal faqri wa yu'manu min wahsyatil qabri wastujliba bihil ghina wastuqri'a bihi babul jannati. Orang yang membaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali dapat 4 fadilat, dapat 4 keutamaan. Yang pertama, kana lahu amanan minal faqri, itu bacaan pengaman bagi dia daripada kefakiran. Ada jagaran fakir. Nah, jadi ini amalannya ini la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah. Al maliku nang raja. Napa? Al haqqo nang bujur-bujur raja. Al mubin nang nyata rajanya. Napa? Menang kalahin nang itu tuh raja incaan aja. Gitu ya. Kemudian yang kedua, wa yu'manu min wahsyatil qabri, diamankan dia dari keliaran kubur. Kan kita waktu di kuburnya sorangan, asal liar kayak apa kita, ayo asal liar kita, gelisah, diamankan dari kegelisahan kubur. Karena la ilaha illallah malikul haqqul mubin ini berbentuknya dengan bentuk nang bungasnya mengawani di kubur. Wastujliba bihil ghina, ditarik dengan bacaan itu kesugihan. Nah, jadi ternyata la ilaha illallah malikul haqqul mubin ini bukan hanya pencegah fakir, sehingga kita ada berhajat lawan orang itu. Allah Ta'ala aja mendatangkan hati orang ke kita. Mun kita mengamis, kita minta. Dan itu ditarik kesugihan pulang. Asal rutin aja mamalakan itu. Mamalakannya apabila bisa sebelum subuh, bisa imbah zuhur. Imbah zuhur. Wastujliba bihil ghina, ditarik sugih. Nah, Allah menarikkan kesugihan di tangan orang matahari. Menang berdagang tuh di tangan nang genen tuh. Umanya malakan ini umanya ai itu. Laki bercari di pasar, pian di rumah malakan ini. Jangan harap betagih-tagih aja bamalan gak mau. Yang keempat, wastuqri'a bihi babul jannah, diketuk dengannya pintu surga. Jadi kita mengamalkan la ilaha illallah malikul haqqul mubin ini menggandah pintu surga.
menggendah pintu surga. Surga itu apa ngerang? Lahum fiha ma yasyaun, bagi mereka apa yang mereka hendak. Jadi bila pian jadi ma'amalakan nang ini, pian seakan-akan menggenduh pintu surga, menggendah pintu surga. Artinya apa pian? Napa tagaritik di hati bisa kabul. Asal istiqamah. Asal istiqamah ma'amalakan. Jangan belang-ambingan. Kemudian amalan yang ketiga, amalan para wali itu adalah nang kada ditinggalkan bubuhan wali nih. Jadi kita nih kada wali amalannya barang dituruti. Apa? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Kan nyaman-nyaman aja amalannya tuh. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Juga 100 kali juga, jangan dikurangi membaca tuh, jangan dikurting, jangan dikorupsi. Amalan aja dikorupsi, apalagi duit. Jangan dikorupsi duit, jangan dikurangi amalan orang tuh. Sudah ketetapannya 100 ya 100. Itu napa? Saya kira napa nih tak? Itu kisahnya ada sahabat datang lawan Nabi, wahai Rasulullah, ulunin artinya miskin benar nah. Artinya berusaha nang apa aja gagal terus. Seakan-akan dunia ini mahin dari ulun, dunia berjauh lawan di ulun. Nah lalu Nabi amalakan ini, ya diamalkan oleh sahabat tadi. Beberapa waktu datang pulang sahabat tuh, wahai Rasulullah, dunia menyasahi ulun gak ada kesimbahan. Dunia menyasah. Nah, kan itulah karena hati beingkut lawan Allah. Karena hati beingkut lawan Allah. Amalan yang 3 macam itu semuanya menguatkan tawakal kita lawan Allah. Itu. Dunia menyasah. Bila pian 3 macam tu amalakan, rasakan aja itu. Rasakan. Bebinian yang mengamalkan itu rasakan kayak apa? Laki nang becari sagan di rumah tuh rasakan. Pian betetagi, artinya bahkan belum tak suara muntung lagi nah di hati hendak bersuara, tapi nangaran amalan la ilaha illallah malikul haqqul mubin nang itu jadi tagardik di hati hendak nang ini. Laki menawari dulu. Laki menawari. Apa nomor baju kah? Ambil berapa lembar? Biar seorang. Ada beramalan, Bang. Al-Fatihah.